Kei te tātaku te kāwanatanga i ngā māngai o ngā rōpū tiaki tamariki tūkino kia tino whakapau kaha rātou ki te aruaru i ngā māmā kua hāmenetia mō te tūkino tamariki. I kōrero tahi a Joe Glenn ki tētahi o aua māngai. Ko Tākuta Hōne Kaa, te māngai o Te Mana Ririki, tētahi o ngā mema kei runga o te rōpū tokowaru kua tohua e te kāwanatanga hei ārahi i te kaupapa nei. Ko ngā wāhine e whakawhānau pēpi nei, mēnā kua tau rātou ki te aroro o te ture, i te mea hoki rā e kōhurutia e rātou tō rātou pēpi tuarahi, tuarua rānei, ā, ko ētahi hoki o aua wāhine, inā ka mau i te ture i te, i tētahi wā, ka mutu te whakawā, ka ngaro ērā. Ko tā mātou ia, kia mataara tonu te ture ki aua wahine, ki te hapū anō hoki, ā, me āta titiro. Ētahi atu o ngā tohunga i tohua e te Minita Toko i te Ora, ko Tākuta Patrick Kelly o te Hōhipera Starship, a John Angus o te Komihana Tamariki, Kaiwhakawā Peter Bouchier, Rosemary Marks, te Perehitini o te Rūnanga Tamariki, ko tā rātou kī ki te kāwanatanga me aru ngā māmā tūkino tamariki mō ake tonu atu. I roto i te 33 ki te 38 o ngā wiki e hapū ai te kōkā, me tono he tangata ki te āta kōrero ki a ia, me pēhea te whakatipu i taua, i taua tamaiti āna inā ka whānau. Ko te whakapae a ētahi ki tēnei kaupapa he takahike i te mana motuhake o te tangata. Te whakautu a te tokowaru, he tamaiti i whara i ngā ringaringa o aua māmā, E tika ana kia aruhia ā rātou whakanekeneke. Joe Glenn, Te Karere.